Nongmei-na kaptuna san hatpami amagi bathakta case laukhatre. San namabu nongmei-na kaptuna hatpagi video footage ama social media ta upload tawraktuna viral oirakpadagi police na thengna khibaga loinana thaudo du de senariba miyo edugi mathakta case ama register tawduna laukhatre. Thaudo asi ukrul district ki miyo yamana district asigi police station gi jurisdiction manung chanba mafam amada chathakibani hairaduna case asi ukrul police station gi su moto da register tawduna laukhakibani. Case asigi FIR number 1 of 1 2021 masi prevention of cruelty to animal PCAA ki section 11 of 1A1 Indian Penal Code ki section 429 amasung Arms Act ki section 25AC gi makhada register tawbani hairi. Paumi singna phangba pauna haibada thaudo du gi matangda Ukhrul District Police Station gi OC gi SARS puriba Sub Inspector W Marsangna report tawrpatagi case asi January 30 gi nungthil pung 2 ga minute 10 rum tarakpada register tawduna lokhatpani hairi. Loina na thaudo sida chenari bamiyo asigi sab chaba maming matha khangba ngamdriba oiragasu mahak wungsungmi hungyo kauba miyo ama oiramba yai hairi. Adum oinamak punduna thamliba san adubu nongmei-na kaptuna hatkibagi thaudo asi kari numit ki karamba mafamda amasung pung kayada sab chana commit tawkhiba crime no haibadudi khangba ngamdri adubu case asigi investigating officer oiriba assistant sub inspector yokshinna thaudo asida chenari bamiyo aduga mahakna sizinakhiba nongmei aduga phagatnabagi tamakta akanba thabak laukhatli hairi. Atopa pawmana okram henarina numit khudingi trial sathabinaba high court ta haijarakle. Kumza 2017 da pangthokhiba Taramathoi suba Manipur State Assembly election da Imphal East ki 15 Wangkhai Assembly constituency dagi Congress ki ticket ta return candidate oirakhiba Okram Henari sehina kunthani thoi apokpa leikhidraba olukhoi mantri pukri mahaki mathakta pangthokhiba election aduda mahaka lamba tawnakhiba BJP gi mire yumkham irabot sehina 103 apokpa leikhidraba Y angang yaima khurai ahongai haribasina file tawrakhiba election petition adugi YL numit khudingi haibadi day to day basis ta sathabina ba High Court of Manipur da haijarakle. Petitioner Y irabot na file tawrakhiba election petition adugi number 2 of 2017 ni. Atopa pawmana contractual health workers singna directorate ta thomjinkhre. Hojik ma COVID-19 laina laisat asibu mamang thana thengnariba contractual healthcare workers sing thabak lokthokna balengakna lokhathibo ware pu yaning da phongdoktuna khongjang hen na kansilakpa loina na masing yamlaba contractual staff sing lamphel la leiba health directorate office ta thomjinkhre. Ngarang nungthin pung 2 rom tabada health directorate ta thomjilakhiba khongjang loising adu covid care center ahum haibadi RD wing lamphel Yunako Maitram amasung lamboi khongnang khongda mathau tawriba contractual staff nurse amasung MTS staff sing ngaktani. Masing yamlaba health staff singna director unaduna wari sanagani haiduna thomjilakhiba adu police ki kangbuna directorate ki gate ta thinki kona khongjang changchilakhiba singi manungdagi mihut ahum lom khangalaga state health department ki makhada 2020 gi July tha da lokhiba contractual staff nurse amasung MTS staff singna makhoi gi service extension tawduna tongan ba district singda utilize tawbiu amasung pithoktana leriba tha mari gi remuneration pithopiu haiduna numit kharani gi mamangdagi contract staff singna irang horakhibani. Khongjang loi amana hai state asida COVID-19 akan bamong da landa ba horakpa matamda laina asibu lanthengna na ba state cabinet ki ware mamgi matungina hokhiba sehi gi July tha da staff nurse chamaga yangkhai MTS sama walk in interview tawduna tha ahungi oina contractual basis ta khanki hariba contractual staff sing adu covid care center ahum da deploy tawduna hokhiba sehi gi August ahum dagi COVID-19 ngasi phawba lanthengna duna lakibani. Tamthiraba masak uba ngamdaba COVID-19 asina landarakpa matamda mipum khudingmak akibana thankhiduna yumdagi mapal thoknakhide lengakna tha kaya lockdown thamki adu kinaraba COVID-19 asibu thengnanaba miyamgi punsi kannabagidamak contractual staff singna thawai khubak ta haptuna mathau tawduna lagi covid care hospital singda thabak tawribani haiduna laikai gi miyoi singna imung manungi mi phawbana contractual staff sing asibu COVID-19 career ni haina khanduna laikai khunda sanghaningdaba aranba mi engna yengbiduna sokna samnaningdabagi awaba chetheng kaya mayongna duna miyamgi damak ngasi phawba mathau pangthoktuna lakibani. COVID-19 park sana sandorpa matamda lengaknasu laibak miyamnasu healthcare workers singbu frontline covid warrior ni haina mingthon phawba piduna aduki matik thauna hapiki aduga hojikna covid ki phibam khara pharaklaba matam asidana aduk wana covid lanthengna khiba wazaraklaba contractual staff sing adubu thabaktagi lokthokani hairakpa sidi staff singi kathokhiba adubu mirai bibani amasung lenga ki tawbimal khangdaba masat adu uthokpani hainingi. Atopa pawmana mapan positive oiki amasiki
ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯡ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 94 ꯁꯨꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯚꯤꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯍꯦꯜꯊ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝ ꯁꯖꯤꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 9 ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯁꯦꯟ ꯗꯥꯏꯒꯅꯣꯁꯇꯤꯛꯁꯇ ꯑꯃ, ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ 2 ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯖ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ 3ꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯇ 2, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯇ 1, ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ 2, ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯗ 1, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ 1 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ 2ꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯟꯇꯦꯛ ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ 12 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯖ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 94 ꯁꯨꯔꯕ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯚꯤꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯁꯤꯡ 362 ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝ ꯁꯁꯤꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯡ 12 ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗꯇꯒꯤ ꯐꯗꯨꯅ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 9ꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ 7ꯅ ꯍꯣꯝ ꯑꯥꯏꯁꯣꯂꯦꯁꯟ ꯔꯤꯝꯁꯇ 1 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ 1ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ngasi phawbuda manipurda covid-19 positive oikhiba masing lising kunmapan ga sukna marphu tarukni aduga phakiba masingna lising kunipan ga chatruk sumna ahumni hauzik state asida leiriba active case masing chama ga tarama thoini masigi manungda general population da chama amasung central security personnel na tarama thoini amaromda ngasi phawbuda manipurda covid vaccine kapkiba masing lising manga ga chanipan hundrani thoi sure ngasi khaktada mioi lising amaga chama kunthra humdoina covid vaccine kapki atopa pawmana Ribas misi gi matang da achumba wael sathabiu. Mamang thagi taramapan-dagi thiba khangdana laklaga January 13 da pukhri amada singnaningai oina sina phangkhiba thawal moijing-dagi Ribas Khan gi misi asigi matang da achumba wael sathaduna mara leiba sing amata khaktana sairak pigadabani haina ulama maurubi singna Manipur lengak ki pukning sing silakni. Ribas Khan gi misi asigi matang da thawal moijing community hall da pangthokpa pau gi mifam amada Itihadul ulema thawal moijing gi advisor Alhas Mufti Akbar Nahai Ribas Khan gi misi asiga mari lenana Thawal Police na hujik phaduna leiriba mioi sing asigi mathakta chap chaba wail sathariba makhoi gi mathakta ahakpa cherak pigadabani aduga mihat asida makhoi gi lautu nabada yaubasing mioi punamak phaduna makhoi busu chap chaba cherak pigadabani asigumba yamna minungsi leitaba thabak chathaba mioi sing sibagi cherak pigadabani Thawal Police na makhoi gi mathakta chathariba case asigi asengba warol miyamda su khanganbiu Lakliba February 3 ta Thawal Moijingi Idiga Lampakta Morubi singi oiba mifam ama pangthoktuna mara leiba sing adugi mathakta Badua haibadi sap tawugi thoram amasu pangthokani Badua mifam asida lamdam asida leiriba Ulamma haibadi Morubi singna saruk yabiu haina mahangna makhata na appeal tawrakhi Atopa pawmana Gari bhara hana lauramba changda adum lawbiu Hauzik passenger service tawriba singna hana covid laktingi mamangda lauramba gari bhara gi chang atuda adumak lawbiu haina People's Task Force for COVID-19 PTFC 19 na serol amada appeal tawrakli serol sina makha taraduna haukiba sehi gi March thada lengak na matamdu da lockdown amadi indefinite curfew thamjilaki COVID-19 gi sekheng thegi matam sangna passenger puthok pusin tawriba gari sing thabak lepki hairiba sinpham sida thabak tawriba mayam achoba sekheng amakhak phangki Tabak tauramba mayam tha mayam ama tabak shubham nompham leitabana sinpham sida tanglaga hingliba miyam sigi akak naba lambi amata sinbi khide lengak na sumatam sangna lockdown amadi curfew thamlamba matam khara khara komthoroktuna passenger service tawriba gari sing chenba yahalaki lengak na piba SOP sing niyom chumna ngakpaga loinana gari tongliba sing amadi passenger service tawriba singna sungsoi soidana ingadaba chatkadaba chana kanglon mayam amasu Manipur lengak na thoki adubu miyam puthok pusin tawriba gari sing amadi tongliba mioi sing nasu SOP amata ngakna chatpa udri lanai passenger service tawriba gari sing nasu mana lawningba bharagi changda lawri Airiba COVID-19 ye aduk sathi na war wa saitheng marak sida COVID-19 laktingi mamang da loramba bharagi changdagi aduki matik sathi na henkat na lawri aduga passenger service tawriba gari sing nasu tangai phadana Manipur lengak na piba SOP sing ayamba passenger service tawriba sing na ngaktri aduga bharagi changdi hana loramba changdagi saruk ani lawba yauri haina PTFC 19 na makha tarakli Asigumba thawong si satharakpada transport department gi mari leinaba authority na su chap chaba sangpham thokpa miyeng amata sangba udri Lanai passenger service tawriba singna asumna bhara kham thengna hengat pasi maram sukcha chade maram aduna hana covid laktingi mamangda loramba gari bhara gi chang aduda adumak lawbiu gari bhara hengat pagi achobo polu masina nongmagi hingna bagi lanphamda su nomagi thabak chathok chasin tawriba sing amadi mahiro singna school college amadi university da mahi tambagi chathok chasinda aduki matik achobo chaitheng amakhak piri Handak Transport Directorate ki Director na thokiba order magi matungina tongan ba passenger service tawriba gari singna hana covid laktingi mamangda loramba gari bharagi sangda adum lawgadabani aduga gari thoriba amadi tongliba miyamnasu gari tongu matamda gari gi leiriba seat capacity gi sarukta tangkhai phadana
ngakadaba SOP singa loinana face mask upa hand sanitizer singba suksoi soidana si nanaba akanba wafam thokliba order asida palli loinana PTFC 19 nasu tongan ba transport society transport association amasung union singnasu gari bharagi hengal liba sang si hanagi phibam da lakna ba sapchaba thabak lokhat piu amadi transport director nasu sapchaba miyeng changbiduna miyam puthok pusin ge thabak tawriba singdasu akakna ba gari bharagi tangdang ba ma transport department nasu thambina ba aroibada appeal tawri Aroibada Paobilai news reader ki video bu yengbiri ba khuding ma puthagat chari